we słuchatelnicy. Róż czasu do słuchatelnicy wlazuje młoda babeczka i napoczyna się spowiadać. Wyboczu mi ojcze, bo chwestelnie zgrzeszyła, napoczęła ta baba. A tak prawdą to coś zrobiła, pyta kapelunek. Ano, mianowała ci jednego chopa we złości łoszkliwym, rylym, łochymtolym i soruniem. A po jakiemuś dziołcha go tak mianowała? Bo ten gis mnie pocałował, dał mi nieproszony kusika. Tak jak jocie teroski kusikuja? Pyta kapelunek. I ja ginał tak. No, moje dziecko, to jeszcze nie ma grunt, co by mianować człowieka rylym, ochętolem i soroniem, prawda? No ale, ojcze, on tylko macał moje cycki. Tak jak joteroski tyką twoich cycków, ja? Ja ginał tak samo. No, moja teraz to tyś jeszcze nie ma grunt, co by mianować człowieka za rożki rylym, ochętolem i soruniem. Ale łączy mnie seblik do saga. Nie godej. Tak jak joteroski, spytał się ten kapelunek i też ją napoczął seblikać. Genau tak oni, ojczulku, teroski to robią. No, moja to też blank nie ma jeszcze grunt, co by człowieka mianować rylym, ochętolem i soruniem. Ale, ojczulku, on mi wraził swój wiedzą ojciec co? Weta moja wiedzą ojciec co? Jakuż? Tak, jak jo ci wrażuje teroski? Spytał kapelunek i wraził dziołsze wiedzą oni co? Weta jej wiecie oni co? Ojcze, Tak po paru minutkach nie skorzy, kapelunek ze powagą, słusznością rządzi ku tej dziołsze. Moje dziecko, to tyś jeszcze nie ma grunt ku temu, co by czego człowieka łoszkliwie mianować rylem, łochętolem i soruniem. No ale, ojczulku, on miał ku temu AIDS. No, to richtig ci to jest rylem, łochętolem i soruniem. Eugen z Pnioków.